Eesti on perevägivalla juhtumite osas Euroopa esinumber. Värske uuringu järgi ei kaitse meie seadus vägivalla ohvreid piisavalt. Lasnamäel hukkus paar päeva tagasi kõnniteel kaubiku alla jäänud naisterahvas. Küsimusi on tekitanud liiklusvahendite parkimine ja sõitmine jalakäijatele mõeldud alal. Kuidas ikkagi tagada ohutust ja kes seda peaksid jälgima? Tere õhtust, on kolmapäev, 22. märts, TV3 eetris Tallinna uudised. Täna avaldatud Eesti avatud ühiskonna instituudi uuringust selgub, et ühiskonnal tuleb loobuda nõustamisteenusest, mis püüab ohvrit vägivallatsejaga lepitada. Kohandamist vajab ka seadusandlus, sest ohvrid lihtsalt ei julge abi otsida. Istanbuli konventsiooni rakendumist Eestis hinnanud uuringust selgub, et oluline põhjus, miks Eesti on lähisuhtevägivalla osas Euroopa esinumber, tuleneb suuresti sellest, et meie seadus ei kaitse vägivalla ohvreid piisavalt. Näiteks erinevalt teistest Euroopa riikide seadustest ei arvestada meile, et ohver võib vägivallatsejast olla sõltuv ning ka kohtusaalis seisavad nad teine teise vastas võrdsel positsioonil. Sest tegelikult on ohver alati nõrgemas positsioonis. Ta on võib-olla seal pikka aega, teda on vägivaldselt koheldud, tal on seal võib-olla juba psüühilised probleemid, terviseprobleemid ja see vägivallatseja võib olla seal väga hea vormis jätta kohtunikule väga hea mulje. Et seda peaks ka arvestama, et nad on erinevates sellistes positsioonis, nad ei ole üldse võrdväärsed, eriti kui lepitatakse näiteks. On ka juhtumid, kus lähisuhte vägivalla puhul survestatakse ohvrit perelepituseks, mis aga reeglina on vägivallatsejate huvides. Ka mujal Euroopas ei ole perelepitamised vägivalda vähendanud. Aruandes selgub ka, et meil on haavatavas sihtgrupis naised, näiteks vanemajalised puudega või teisest rahvusest vägivalla ohvrid, kogenud ohvriabisüsteemis halvustavat ja tõrjuvat suhtumist. Jah, selle kaasa nimi on taas ohvristamine ja ta langeb sügavamasse sellesse olukorda, kus ta siis on, et hilisema riigile, ta on lihtsalt läheb kulukamaks tema kuskilt välja toomine. Et see on väga valus väärtuspõhine inimese mina ära rikkumine. Ja. Uuringus kõnelenud spetsialistid toovad välja, et kannatanutega tegelevad instantsid vajavad rohkem koolitamist, nii et vägivaldsest suhtest väljumiseks julgeksid abi küsida kõik ohvrid. Tallinna Tehnikaülikool alustas isejuhtivate minibusside suuremahulist katsetamist, kus testimiseks sõidab Tallinna sadamaterminalis 2 kuu jooksul isejuhtiv minibuss. Esimese vallana on bussidest ja Tallinnaga koostööst huvitatud Rae vald, kus Tallinna Tehnikaülikooli teine minibuss aprillikuus sõite alustab. Isejuhtivad bussid hakkavad pakkuma elanikele vajaduspõhiseid ühistransporditeenuseid. Siin on tegelikult siis selle piloodi marsruut, kus me testime, kuidas nüüd isejuhtivad minibussid integreeritakse siis ühistranspordisüsteemi. Ja tegemist on siis nii-öelda piloodi mõttes 2 otsaga. Üks on siis Tallinna sadamas, mis sisuselt peaks siis teenendama laeva pealt tulevaid inimesi ja viima nad siis bussipeatustesse, kus siis minnakse trammi peale või bussi peale. Ja teine ots siis, kus isejuhtivad teendaks oleks siis kodujuures. Ja meie piloodi puhul on siis selleks Rae vallas Järvekülas, mis siis näiteks nüüd siit demo appi pealt on ka näha marsruut, kus inimene siis jõuab bussiga näiteks sinna bussipeatusesse ja sealt siis nõude põhiselt isejuhtiv minibuss võtab ta peale ja viib kodu ukse juurde. Mõlemad isejuhtivad bussid ühendatakse toimivasse Tallinna ühistranspordi liinivõrku. Selles etapis on linna ja valla kodanikel võimalus ka isejuhtivate bussidega kaasa sõita. Võtad oma läpi, vaatad, et ma tahan sel kellaajal olla seal, paned, et buss tuleb isejuhtiv sulle ukse, et viib su järgmisesse ühistranspordi peatusesse, sealt lähed ühistranspordiga edasi ja vajadusel liigud veel isejuhtiva bussiga edasi. Ehk et me lahendame sellist tihe asustuse küsimust ja viimase miili asja ja algne idee oli sellel veel proovida, et kas nüüd on piisavalt suure kiirusega võimalik need isejuhtivad omavahel seal piirkonnas tööle panna, ehk et seal lahenduse puhul saab määravaks aeg, ehk et sa pead jõudma selle viimase miili lahendusega kiiremini sihtkohta kui see, et sa seda jalgsi teed. Ka sotsiaalharidus või haiglatranspordi toetused saab muuta automaatseks ja vajaduspõhiseks ning vähendada oluliselt halduskoormust. Minibussidel on küljes ka andurid, mis fikseerivad näiteks vajadusel parkimist, liiklust, sõidukite liikumiskiirust, liiklusmärkide nähtavust ning edastavad ka liikluskoormuse andmeid.
kogu selle piloodi mõte ongi tegelikult testida siis ühistranspordisüsteemi, kus siis on integreeritud erinevad transpordiviisid, praegune ühistransport, aga tulevikus siis ka isejuhtivad minibussid ja kõik ka võib-olla tõukerattad või kõik muud transpordiviisid ühtsesse süsteemi, et kuidas need integreerida niimoodi, et kasutajal oleks hästi mugav. Kogu maailm tähistab täna juba 30. korda veepäeva. Vee kättesaadavus globaalsete muutuste taustal iga aastaga aina väheneb. Tänagi arutati Tallinnas, kuidas linn peaks kliimamuutusega kohanema, kui tänavatel on näiteks järjekordne vihmast põhjustatud veeuputus. Ekstreemsed ilmaolud sagenevad. Sellega peab arvestama tulevikus linnaplaneerimisel. Tähelepanu tuleb pöörata suvel sademete ärajuhtimisele. Leida veele siis ajutised kohad. On näiteks impeenrad, vihmapeenrad, kus siis suunata vesi selleks ajaks, kuni siis kanalisatsioonitorud jõuavad siis nii-öelda maha rahuneda. Keskkonnaagentuur kasutab droone tulvavette kaardistamiseks. Tulvad võivad tekkida mõne tunniga. Kuumade ilmadega on oluline, et linnaruumis oleks puid, mille alla saaks palavuse eest varjuda. Looduslähedased sademevee lahendused pakuvad lisaks sellele, et nad suudavad sademeveega seotud ekstreemumeid hoida ka meile teist poolt, milleks siis ongi siis varjalused või siis rohealad. Tallinna joogi vesi tuleb aastast 1345 siit samast Ülemiste järvest, kui Taani kuningas lasi rajada kanali alla linna. Ülemiste järve veemaht on 33 miljonit kantmeetrit, sellest kasuliku joogivett on pool. Veetagavarad on tallinlase jaoks suured. Seda jätkub sõltuvalt aastast, kui palju on sademeid, kui kuumad on meie ilmad, 6-9 kuud. Õnneks meil on ulatuslik pinnaveehaarde süsteem, kus me siis suveperioodil vett juurde ka võtame. Kuumadel päevadel pole tarbimise piiramist veel karta. Mõnikord võib olla probleeme põhjavee survega. Suvel peaks siis vältima täiendavat kastmist või autode pesemist, aga reeglina meie oleme ikkagi rikas riik vee mõttes. Tallinna vesi peab tegelema ka reovee puhastamisega. Suureks probleemiks on linnaste prügi, mis leiab oma tee merre. Kogused on väga suured. Aastas tuleb ligi 50 miljonit kuupmeetrit reovet meile puhastusjaama. Ja meil on hästi tähtis, et see reovesi oleks ka hästi puhastatav. Tallinlane võib veekvaliteediga rahul olla. Proove võetakse regulaarselt. Siiani on need olnud ette nähtud normidest kolmandiku võrra madalamad. Lasnamäel hukkus paar päeva tagasi kõnniteel kaubiku alla jäänud naisterahvas. Küsimusi on tekitanud liiklusvahendite parkimine ja sõitmine jalakäijatele mõeldud alal. Kuidas ikkagi tagada ohutust ja kes seda peaksid jälgima? Tallinnas Lasnamäel hukkus esmaspäeva pärast lõunal Paala bussipeatuses kõnniteel kaubiku alla jäänud 76-aastane naine. Esialgsetel andmetel tagurdas 32-aastane mees kaubikuga kõnni teel bussi oodanud 76-aastasele naisele otsa. Põhja prefektuuri sõnul oli tegu traagilise liiklusõnnetusega ja sõiduki juht sõitis keelatud kohasega veendunud enne manöövrit piisavalt selle ohutuses. Kõnni teedel, kui just ei ole reguleeritud teisiti, on mootorsõidukitega sõitmine ja parkimine keelatud. Ometi on liiklus kõnni teedel igapäevaseks kujunenud. Kõnniteel peatujaid ja sõitjaid meie ei saagi karistada, see on politsei pärusmaa. Kõnniteel parkijaid, neid me tõesti saame karistada ja seda me ka teeme. Paar viimast aastat me oleme aastas teinud üle 30 000 hoiatustrahvi. See tähendab määranud karistuse autojuhtidele, et siin ilmselt tuleks ikkagi hakata rohkem ühiskondlikult inimesi mõjutama teadlikust nagu hakata kasvatama, et see ei ole okei tegevus, kui parkitakse ja sõidetakse või ka peatutakse kõnni teel, et selleks on ikkagi olemas parklad ja sellised kohad, kus autoga saabki seista. Juhtun osas on alustatud kriminaalmenetlus. Sel aastal on liiklusõnnetustes hukkunud 7 inimest, kellest 2 on olnud jalakäijad. Kas kõnni teedel parkimine, kauba laadimine, peatumine tuleks Tallinnas üldse ära keelata? Liiklusseadus on tegelikult küllaltki karm, kui seda ainult autojuhid täidaksid. Ja ei meid ega politseid ei jätku kindlasti iga kõnni tee peale ja iga auto juurde, nii et siin peabki inimeste teadlikkus nagu paranema. Kuidas seda teha? Eks tuleb meedias seda rohkem kajastada ja ma loodan, et sellised intsidente, nii nagu Lasnamäel oli, rohkem enam ei juhtu.
20. kuni 26. märtsini saavad Tallinna elanikud taas suurjäätmeid jäätmejaamadesse tasuta ära anda. Kampaania nädala jooksul saavad rahvastikuregistri järgsed Tallinna elanikud suurjäätmeid tasuta ära anda kõikidesse Tallinnas asuvatesse jäätmejaamadesse. Korraga võetakse ühelt elanikult vastu kuni 3 kuupmeetreid suurjäätmeid. Ehk kogus peab mahtuma ühe sõiduauto järel haagisesse. Suurjäätmed on mööbliesemed ja nende osad, näiteks diivan, laud, riiul, vaibad, muud põrandakatted, madratsid, kardinad ja kardinapuud. Suured lillepotid, riidenagid, peeglid, spordivahendid, jalgrattad, katkised suusad ja kelgud ja lapsevankrid. Isiku tuvastamiseks tuleb kaasa võtta ID-kaart või juhiluba. Kampaania ei laiene juriidilistele isikutele, seal hulgas korteriühistud. Tallinna jäätmejaamad asuvad Pääskülas Raba tänav 40, Rahumäel Rahumäe tee 5A, Pärnamäel Ristiaia tee 8 ja Paljassaares Paljassaare põik 5. Kevad on saabunud ja just nüüd saab Tallinna linnaosadest talgute korras puhastada lindude pesakaste. See on üks võimalus, kuidas oma kodukoha lindude eest hoolitseda, et neil ikka puhtad ja viirusevabad pesitsuspaigad oleks. Täna keskpäeval võis Ilmarise tänava ja Pääsküla rabaraja vahelises metsatukas silmata palju loodushuvilisi. Eks ikka see pärast, et Euroopa rohelise pealinna elutarkuse talgute raames toimus lindude pesakastide hoolduspäev. Tulin kevadele vastu astuma koos töökaaslastega, et koristada natukene linnupesasid ja et neil oleks mõnus alustada oma kevadet ka oma ja Eesti hooaega. Pesakaste on vaja iga aasta vanast pesamaterjalist ühendada, et ära hoida parasiitide levikut. Nimelt võib pesakast jääda palju jääke kuni surnud linnupoegadeni välja. See aga omakorda soodustab parasiitide levikut. Seega on nende puhastamine väga tähtis. Puhastada on vaja sellepärast, et pesitsuse käigus jääb sinna nii väljaheiteid kui muud bioloogilist materjali ja see on sooduspinnas nii-öelda lestade bakterite paljunemiseks ja levikuks. Ja kui tuleb uus kurn, siis oleks hea, kui nad saaks nii-öelda puhtalt lehelt alustada. Riiklikult kaitstavatest lindudest pesitseb Tallinnas 45 ja rända ajal suisa 97 linnuliiki, nagu näiteks rästad, tihased, metsvindid ja punarinnad. Võrrelt see on väga oluline, et kõik need see vana praht ja vanad pisikud sealt seest ära, et siis nad saaksid alustada ka oma puhtalt lehelt ja puhta selles mõttes nagu kliiniliselt, puhtavalt. Nagu me kõik ju tahame, et me kodud oleks puhtad ja et meie beebid sünniksid puhtasse keskkonda. Kel nüüd tekis huvi ise samuti talgutest osa võtta, siis saab seda teha juba sel reedel ja laupäeval Kristiine lasteaedade ja koolide hoovides. Samuti Löövenruu pargis algusega kell 12. Lähipäevade ilm lubab meile kohati kuni 12 plus kraadi, kuid tõelist kevade soojust tuleb veel oodata, sest ülehomme sajab taas lund ja lörtsi. Öösel vastu neljapäev on pilves ilm ja ajuti sajab vihma. Õhutemperatuur on 3-5 kraadi. Päeval on vahelduva pilvisusega sajuta ilm, puhub edelatuul puhanguti kuni 17 meetrit sekundis. Pärast lõunal järkjärgult nõrgeneb, õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Reede öösel on enamasti pilves ilm, sajab vihma, hommikuks sadu hõreneb, puhub lõunakaare tuul 2-8 meetrit sekundis. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, võib sadada vähest vihma. Vastu õhtut jõuab Tallinnasse tihedam vihmasadu. Õhutemperatuur on 8-10 kraadi. Öösel vastu laupäeva on enamasti pilves ilm, sajab vihma. Sekka võib tulla ka lörtsi. Õhutemperatuur on 2-4 kraadi. Päeval on pilves selgimistega ilm, aegajalt sajab vihma, puhub edela- ja läänetuul 5-11 meetrit sekundis. Õhtul pöördub lõunasse, õhutemperatuur on 7-9 kraadi. See oli kolmapäev 22. märts Tallinna uudistes. Kõiki meie lugusid saab ka järele vaadata veebis pealinn.ee. Kohtumiseni juba homme õhtul ikka kell 18.15. Head õhtut!